Ist allzeit mein Sinn. In Freuden und Leiden ihr Diener ich bin. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mein Herz, o Maria, brennt ewig zu dir. In Liebe und Freude, o himmlische Zier. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Maria, du milde, du süße Jungfrau, nimm auf meine Liebe, so wie ich vertrau. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ave spes nostra, Dei genitrix Virgo Maria, Que mirum est te portare regem Celorum et Dominum, tu gloria Ierusalem, tu laetitia Israel, tu honorificentia populi nostri. Alleluia, alleluia. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. De Fridden sief mat iech. Et ass eng grouss Freed an eng Éier fir mech fir Iech, Altesse Royale, ze begréissen. Mir freeën eis, dass Dir mat eis feiert, dass Dir mat eis biet. An dëser Mass, wou mer och d'Erwählung vun der Tréischterin vun eisem Diözes a vun eisem Land erneieren. C'est un grand plaisir d'accueillir pour cette Eucharistie Son Excellence Monseigneur le Nonce apostolique Augustin Kassuja. Excellence, vous êtes ici chez vous. Vous représentez le Saint-Père parmi nous et nous vous en sommes infiniment reconnaissants. An dann déi aner, déi ech nach begréisse muss, déi si jo och ganz no bei eisem Häerz, de Monseigneur Fernand Frank, mäi veréierte Virgänger, de Monseigneur Leo Wagner, eise Weibëschof, Don Michel Jorot, le Père Abbé de Clairvaux. An dann sinn ech awer och frou, all zivil Autoritéite kënnen ze begréissen, besonnesch déi Dammen an déi Häre vum Schäffen a Gemengerot vun der Stad. Mee Iech all, dir léif Leit hei an der Kathedral an iwwer d'Medie mat eis verbonnen. Dëst Joer feiere mer just zu 100 an der Kathedral, mä dat heescht, dass mer intensiv bieden a sangen, stellvertrietend fir déi vill aner, déi net kënnen derbäi si wéinst der Pandemie. Mee et gëtt jo ëmmer besser. D'lescht Joer war mer e ganz klengem Grupp, dëst Joer si mer zu 100 a wee weess zu wéi vill mer d'nächst Joer sinn. A mer wëllen dës Mass ufänken, andeem mer den Herrgott ëm säin Erbaarmen a säi Verzeie froen. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus Prions. Père de miséricorde et Dieu de toute consolation, Tu as voulu que Marie, la mère de ton Fils unique, soit aussi notre mère. Dans ta bonté, accorde-nous, puisqu'elle nous garde et nous protège, le réconfort de sa consolation. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Lecture du livre d'Isaïe. Cieux, criez de joie, terre, exulte, montagne, éclatez en cris de joie. Car le Seigneur console son peuple, et de ses pauvres, il a compassion. Jérusalem disait: Le Seigneur m'a abandonné, mon Seigneur m'a oublié. Une femme peut-elle oublier son nourrisson, ne plus avoir de tendresse pour le fils de ses entrailles? Même si elle l'oubliait, moi, je ne t'oublierai pas. Parole du Seigneur. Selig das Volk, Herr, dem Hilfe kommt von dir. Wenn es sich rüstet zu der heiligen Fahrt. Ist deine Wohnung, o Herr der Scharen, Meine Seele verzehrt sich in Sehnsucht nach den Höfen des Herrn. Mein Herz und mein Leib, sie jauchzen hin zum lebendigen Gott. Selig das Volk, Herr, dem Hilfe kommt von dir. Wenn es sich rüstet zu der heiligen Fahrt. Selig, die in deinem Hause wohnen, o Herr, zu allen Zeiten dich preisen. Wahrlich, ein einziger Tag in deinen Höfen, er ist besser als tausende sonst. Selig das Volk, Herr, dem Hilfe kommt von dir. Wenn es sich rüstet zu der heiligen Fahrt. Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Gepriesen sei Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus, der Vater des Erbarmens und Gott alles Trostes. Er tröstet uns in all unserer Not, damit auch wir die Kraft haben, alle zu trösten, die in Not sind, durch den Trost, mit dem wir von Gott getröstet werden, wie uns nämlich die Leiden Christi überreich zugeteilt worden sind, so wird uns durch Christus auch überreicher Trost zuteil. Sind wir aber in Not, so ist es zu eurem Trost und Heil. Werden wir getröstet, so ist es zu eurem Trost. Er wird wirksam durch die Geduld in den gleichen Leiden, die auch wir erleiden. Unsere Hoffnung für euch ist unerschütterlich, denn wir wissen, dass ihr nicht nur an den Leiden teilhabt, sondern auch am Trost. Wort des lebendigen Gottes. Le Seigneur soit avec vous et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Jean. Près de la croix de Jésus se tenait sa mère et la sœur de sa mère, Marie, femme de Cléophas, et Marie Madeleine. Jésus, voyant sa mère et près d'elle le disciple qu'il aimait, dit à sa mère: Femme, voici ton fils. Puis il dit au disciple: Voici ta mère. Et à partir de cette heure-là, le disciple l'a pris chez lui. Acclamons la parole de Dieu. Altesse Royale, Exzellenzen, léif Schwëstere, léif Bridder. Et sinn elo bal 400 Joer, 397 Joer, datt d'Leit hei zu Lëtzebuerg bei dëst Gnodebild vun der Tréischterin kommen, fir ze bieden. Dat ass eng Konstant an eiser Geschicht. Mer kënnen eis jo mol virstellen, wat sech an deene 400 Joer alles verännert huet. An trotzdeem kommen d'Leit nach ëmmer an d'Kathedral fir hei ze bieden. Firwat? Jo, do sinn der, wou e konkret Gebiet erhéiert gëtt. Sou war dat schonn beim Pater Brocka, wéi en d'Pescht hat. Déi vill Häerzer, déi um Votivaltoer hänken, déi weisen, dass ëmmer nees ganz konkret Gebieder erhéiert ginn. Mee dat ass jo awer, wa mer éierlech sinn, eng Minoritéit. Sou wéi bei Jesus, dee verschidde Kranker geheelt huet, awer net alleguer. Mee wat mir hei kréien, ass ebe just den Trouscht. Wat ass deen Trouscht? Den Trouscht ass am Fong geholl d'Gefill vun der Präsenz vum Herrgott. An dat Gefill vun der Präsenz vum Herrgott gëtt eis da Fridden an d'Häerz. Mir mierken dat scho wa mer zum Beispill de Rousekranz bieden, dann kënn een vill Saache lassloossen. Doduerch dass ëmmer déi selwecht Uruffungen do sinn, gëtt eist Häerz an eise Kapp fräi an den Herrgott kënn dann eist Häerz an eise Kapp mat senger Präsenz fëllen. Och an de Masse wou mer derbäi sinn. Hei kënn ee lassloossen. Dat Lassloosse wou eis Oktavpriedegerin scho sou schéin driwwer geschwat huet. Dat Lassloosse wat noutwendeg ass, fir kënnen de Fridden an den Trouscht vum Herrgott ze empfänken. An dat ass jo am Fong geholl eppes, wou mer géint d'Zäit schwammen. Well et guff eis ëmmer gesot, dass mer iwwerhaapt keen Trouscht méi brauchen, well et jo ëmmer besser gëtt all Joer. Mer verdinge méi, mer fuere méi wäit an d'Vakanz, et geet eis gutt, mer kënne schéi Produkter kafen, an alle Reklamme kréie mer gesot, doduerch géife mer e Stéck méi glécklech ginn. Firwat also nach Trouscht? Ma well dat Ganzt eng Ligen ass. Och an der Zäit viru Corona, wou et eis gutt gaangen ass, si Leit gestuerwen, hate Leit Leed, ware Leit verzweifelt an eleng. Duerch de Corona ass elo de Vernis dovunner ofgaangen a mir gesinn nees, wat am Fong geholl déi mënschlech Konditioun ass. An dass mir Mënschen ugewise sinn op Trouscht, op Hëllef, op Fridden am Häerz. Ech hunn oft während der Pandemie un dee Saz geduecht aus dem Evangelium, Wann de Weessekär net a de Buedem fält a stierft, Da bleift en eleng. An dat Elengsinn, dat war déi schwéierst Laascht, déi mer ze droen haten. Dat Elengsinn fir vill Leit beim Stierwen. Awer och déi vill Leit, déi am Spidol waren, sief et duerch Corona, sief et duerch aner Gebriechen a Krankheeten. Wou een net konnt op Besuch goen. Wou déi Leit um Elengsi verzweifelt sinn. D'Famill net méi ze gesinn. Och déi Jugendlech, de Frëndeskrees, dee jo esou wichteg ass, dee ka sech net méi treffen oder muss een et heemlech maachen oder géint d'Gesetz, an dat wëlle mer net. Mee do gesäit een, wéi dat Elengsinn schwéier um Mënsch läit. Dat Elengsinn féiert an d'Depressioun eran. An do hu mer dann dat Evangelium vun haut, vum Fest vun der Tréischterin. De Jesus ass am Fong geholl schrecklech eleng, well hien hänkt um Kräiz an, jo, e gesäit emol déi Leit net, déi ënnen um Kräiz stinn. Ma et misst e gelunge kucken, fir esou erofzegesinn. Hien hänkt tëschent Himmel an Äerd souzesoen, an an sengem Elengsinn huet en eist Elengsinn opgefaangen. An do weist sech seng Gréisst. Hien denkt elo a sengem Leed net just u sech, wat mir alleguerte meeschtens aneschters maachen. Wann et eis schlecht geet, si mer immens op eis selwer konzentréiert a mer denken net un déi aner. Mee de Jesus um Kräiz, de Mann vun de Schmäerzen, deen denkt u seng Mamm an un dee Jünger, deen e gären hat, dee jo fir eis alleguerten do steet. Hien denkt un déi an deem Moment. An e wëll net, dass si eleng sinn. Mamm, hei ass däi Jong. Hei ass däi Meedchen, kann een och soen, well de Johannes steet jo do fir eis alleguer. An zu eis, zu jiddwerengem vun eis gëtt gesot, Hei ass deng Mamm. Domat ass schonn beim Doud um Kräiz dat Elengsinn opgehuewen. Mir ginn zu enger Gemeinschaft zesummegefouert, well well Maria eis Mamm ass, ma jo, da si mir alleguerte Schwësteren a Bridder. An dat heescht dann och, dass mir eis ëm enaner këmmere sollen. Mer kënne jo net soen, Léif Gottesmamm, an dann eis Schwëster, eise Brudder nieft eis ass eis egal. Do gi mer eragefouert an dat, wat eise Poopst a senger Enzyklika Fratelli Tutti gesot huet, dass am Fong geholl den Nächsten, déi Nächsteléift, déi gëtt do ënnert dem Kräiz gelieft. An an enger globaler Welt hält déi Nächsteléift net beim Noper op. Mee déi Nächsteléift an deer globaler Welt, déi geet iwwer déi ganz Äerdkugel ewech. An duerfir ass et normal bei dier Nächsteléift, dass mer schaffe géint d'Äerderwärmung, well et meng Schwësteren a meng Bridder op der ganzer Welt brauchen dës Welt fir kënnen ze liewen. Et kënn eis och net egal sinn, wa Leit um Mëttelmier ënnerginn an erdrénken. A während der Oktav ass eng ganz Partie Leit erdronk, wou eis Politik net méi drop reagéiert. Mir hunn eis gewinnt drun. Mä jo, fait divers. Dem Herrgott ass dat Elengsi vun deene Mënschen op de Booter net egal. Och si krute gesot, Hei ass deng Mamm. A mir krute gesot, Jo, dir sidd alleguerte Schwësteren a Bridder, këmmert iech een ëm deen aneren. Dat Elengsinn ass opgehuewen. Et ass awer och opgehuewen duerch d'Opersteeung vu Christus. Well d'Kräiz ass net dat lescht Wuert vum Herrgott. An wann een dat schonn ënnert dem Kräiz spiert, dann ass dat d'Maria. Well gläichzäiteg mat deem risege Leed, deen si huet, wou se weess, dass hire Jong do uewen op deem Kräiz hänkt a lo stierft, dat Leed vun enger Mamm, wat vill Mammen hei kennen, Dat Leed ass an hirem Häerz zesumme mat engem Nodenken iwwer d'Vergaangenheet, wou jo ëmmer gesot gëtt, si erënnert sech un dat, wat de Jesus gesot huet. Dat heescht, schonn ënnert dem Kräiz war an hirem Häerz e Fonken Hoffnung. Well si wousst jo, dat kënn einfach net d'Enn sinn, och wann et esou ausgesäit wéi d'Enn. An duerch d'Opersteeung vu Christus ass d'eis Elengsinn vollkommen iwwerwonnen. Jo, ech kënn eleng op engem Krankebett sinn. Ech kënn quasi eleng op der Intensivstatioun sinn, wou ech d'Dokteren an d'Infirmieren nach just hannert dem Schutzkostüm gesinn. Mee Christus, dee Liewegen, deen ass och bei mir. No Doud an Opersteeung vu Christus stierft kee méi eleng. Dat ass den Defi, dat ass den Challenge vun eisem Glaf. Also eise Glaf, dat heescht net fromm all Sonnden an d'Mass goen, selbstverständlech maache mer dat. Et heescht net just probéiere gutt ze liewen, selbstverständlech maache mer dat. Mee eise Glawen heescht virun allem eng Beziung hunn zum Christus, dee lieweg ass an deen eis och elo zesummeféiert an dëser Mass, deen agéiert an de Sakramenter vun der Kierch, deen ëmmer do ass bei deene Leit, déi am schwaachste sinn, déi mam Fouss gerannt ginn. Vum Schicksal a vun hire Matmënschen. Do ass den operstanene Christus. Wëllt der Christus treffen, da gitt bei déi Krank, gitt bei déi Leit eleng, gitt bei déi Arem, gitt bei déi Ausgestoussen. Do kënnt der den operstanene Christus treffen. Gitt an d'Galiläa. A mir bréngen dat net ëmmer fäerdeg. Mir maachen e klenge Wee, da bleiwe mer e bësse stoen oder mer kéieren nees ëm ënnerwee. Gott sei Dank hu mer do Maria als Tréischterin. Si seet eis dann och, Géi e Stéck méi wäit. Si tréischt eis, fir dass mir Kraaft hunn, eist Chrëschtentum nees ze liewen. A wa mer dat nëmmen usazweis maachen, da wäert Der gesinn, wéi och eis Gesellschaft sech nees ännert. Wou dann d'Matmënschlechkeet méi grouss geschriwwe gëtt an wou da jiddweree vun eis ee Stéck méi frou a méi glécklech ass. Jo, Maria, du bass eis Tréischterin. Mir brauchen deen Trouscht vum Herrgott, deen s du eis vermëttels. Mir brauchen dee Jesus. Deen s du eis presentéiers, deen s du eis weis. Mir brauchen dech hei zu Lëtzebuerg, fir zesummen an d'Zukunft ze goen. Amen. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Helleg Maria, Gottesmamm, Tréischterin am Leed, mat dem ganze Lëtzebuerger Vollek erwielen ech dech haut op en Neits a mengem eegenen Numm an am Numm vu mengen Nofolger zu eiser Schutzpatréinesch, déi beim Herrgott fir eis antrëtt. Mir huelen eis fest vir, dech ëmmer als sollech unzëerkennen an ze veréieren. Sou froe mer dech, dass du eis all ënner däi besonnesche Schutz hëls, Stad a Land Lëtzebuerg, eist léift Herrscherhaus, eist ganz Vollek, dat däint ass a fir ëmmer däint wëll bleiwen. Léif Tréischterin, stéi eis bäi mat dengem Trouscht, wa mir a Gefor sinn a schwéier vum Liewe gepréift ginn. A verlooss eis net an der Stonn vun eisem Doud. Amen. Unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, o heilige Gottesgebärerin. Verschmähe nicht unser Gebet in unseren Nöten, sondern erlöse uns jederzeit von allen Gefahren. O du glorreiche und gebenedeite Jungfrau, unsere Frau, unsere Mittlerin, unsere Fürsprecherin, versöhne uns mit deinem Sohne, empfiehl uns deinem Sohne, stell uns deinem lieben Sohne vor. Amen. Mutter heut aufs Neu schwören wir dir heilgetreu flehn zu dir Maria wir flehn zu dir Maria wir Mutter Jesu des Geliebten Süße Trösterin der Betrübten, bitte, bitte, bitte Gott für uns, spende Heil, Maria mild, deinem Volk am Gnadenbild. Bitte, bitte, bitte Gott für uns. A mer wëllen eise Glawe bekennen. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Op d'Firsprooch vu Maria, eiser Mamm an Tréischterin am Leed, vertraue mir dem Herrgott eist Uleies un a mir bieden zesummen. Fir déi vill Mënschen, déi an deene Länner liewe wou Krich, Naturkatastrophen an Aarmut ass, datt hinne séier gehollef gëtt. Herrgott héier eis. Pour les personnes élues qui gouvernent nos pays, que leur sens du bien commun de la société l'emporte sur les requêtes particulières et qu'ils aient force et courage de suivre les indications de leur conscience. Seigneur, écoute-nous. Fir eis Kierch hei zu Lëtzebuerg, Looss d'Chrëschten an eise Paren erkennen, datt net d'Strukturen, mee du an deng Botschaft eleng eisen Zentrum sinn, déi Perspektiv an Hoffnung schenke kënnen. Herrgott, héier eis. Pour les personnes désespérées pour cause de maladie, d'isolement, de chômage. Seigneur, montre-leur ton visage et aide-nous à trouver des gestes et attentions de soutien et de solidarité. Seigneur, écoute-nous. Fir all déi Mënschen, déi haut net kënnen hei derbei sinn, wéinst de sanitäre Corona-Reegelen, Krankheet oder Beruff. Sief du hinnen no an hirem alldeegleche Liewen. Herrgott, héier eis. Herrgott, héier eis. Fir eis léif Verstuerwen, Mammen, Pappen, Geschwëster, Grousseltere, Kanner, Frënn, schenk hinnen déi éiweg Freed bei dir. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Seigneur, dans un moment de silence, nous te confions nos intentions personnelles. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Gudde Papp am Himmel, op d'Firsprooch vun der Tréischterin biede mer dech, Gëff eis d'Kraaft fir an eisem Liewen ze änneren, wat mer ännere kënnen. Stäerk eis Gedold an eis Léift, fir dat ze erdroen, wat mer net ännere kënnen. A schenk eis d'Weisheet, dat eent vun deem aneren ze ënnerscheeden. Dorëms biede mer dech duerch Christus, eisen Här a Brudder. Amen. Prions ensemble au moment d'offrir le sacrifice de toute l'Église. Seigneur, fais que nos offrandes deviennent par la puissance de l'Esprit Saint le corps et le sang de ton Fils unique, Jésus-Christ notre Seigneur. Dans le sein de la Vierge Marie, il a pris notre humanité. Qu'il daigne par ce sacrement nous donner part à sa divinité, lui qui vit et règne pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Vraiment, il est juste et bon de te rendre gloire, de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu. À toi, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant. En ce jour où nous célébrons la fête de la bienheureuse Vierge Marie, la consolatrice des affligés, nous voulons te chanter, te bénir et te glorifier. Car elle a conçu ton Fils unique lorsque le Saint-Esprit l'a couvri de son ombre. Et gardant pour toujours la gloire de sa virginité, elle a donné au monde la lumière éternelle, Jésus-Christ notre Seigneur. C'est par lui que les anges célèbrent ta grandeur, que les esprits bienheureux adorent ta gloire, que s'inclinent devant toi les puissances d'en haut et tressaillent d'une même allégresse les innombrables créatures des cieux. À leur hymne de louange, laisse-nous joindre nos voix pour chanter et proclamer. Tu es vraiment saint, Dieu de l'univers, et toute la création proclame ta louange. Car c'est toi qui donnes la vie, c'est toi qui sanctifies toutes choses par ton Fils Jésus-Christ notre Seigneur, avec la puissance de l'Esprit Saint. Et tu ne cesses de rassembler ton peuple afin qu'il te présente partout dans le monde une offrande pure. C'est pourquoi nous voici rassemblés devant toi, et dans la communion de toute l'Église, en ce premier jour de la semaine, nous célébrons le jour où le Christ est ressuscité d'entre les morts. Par lui que tu as élevé à ta droite Dieu Tout-Puissant, nous te supplions de consacrer toi-même les offrandes que nous apportons. Sanctifie-les par ton esprit, pour qu'elles deviennent le corps et le sang de ton Fils, Jésus-Christ notre Seigneur, qui nous a dit de célébrer ce mystère. La nuit même où il fut livré, il prit le pain. En te rendant grâce, il le bénit. Il le rompit et le donna à ses disciples en disant, Prenez et mangez-en tous. Ceci est mon corps livré pour vous. De même, à la fin du repas, il prit la coupe. En te rendant grâce, il la bénit et la donna à ses disciples en disant, Prenez et buvez-en tous, car ceci est la coupe de mon sang, le sang de l'alliance nouvelle et éternelle, qui sera versé pour vous et pour la multitude en rémission des péchés. Vous ferez cela en mémoire de moi. Il est grand le mystère de la foi. En faisant mémoire de ton Fils, de sa passion qui nous sauve, de sa glorieuse résurrection et de son ascension dans le ciel, alors que nous attendons son dernier avènement, nous présentons cette offrande vivante et sainte pour te rendre grâce. Regarde, Seigneur, le sacrifice de ton Église et daigne reconnaître celui de ton Fils qui nous a rétablis dans ton alliance. Quand nous serons nourris de son corps et de son sang et remplis de l'Esprit Saint, accorde-nous d'être un seul corps et un seul esprit dans le Christ. Que l'Esprit Saint fasse de nous une éternelle offrande à ta gloire, pour que nous obtenions un jour les biens du monde à venir, auprès de la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, consolatrice des affligés, avec Saint Joseph, son époux, les apôtres, les martyrs, Saint Willibrord et tous les saints qui ne cessent d'intercéder pour nous. Et maintenant, nous te supplions, Seigneur, par le sacrifice qui nous réconcilie avec toi, étant au monde entier le salut et la paix, affermis la foi et la charité de ton Église au long de son chemin sur la terre. Veille sur ton serviteur le pape François et notre évêque Jean-Claude, son auxiliaire Léon, l'ensemble des évêques, les prêtres, les diacres et tout le peuple des rachetés. Écoute les prières de ta famille assemblée devant toi et ramène à toi, Père très aimant, tous tes enfants dispersés. Pour nos frères défunts, pour les hommes qui ont quitté ce monde et dont tu connais la droiture, nous te prions. Reçois-les dans ton royaume, où nous espérons être comblés de ta gloire, tous ensemble et pour l'éternité, par le Christ notre Seigneur, par qui tu donnes au monde toute grâce et tout bien. Per ipsum et cum ipso et in ipso. Est tibi Deo Patre omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Recepte salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Délivre-nous de tout mal, Seigneur, et donne la paix à notre temps. Par ta miséricorde, libère-nous du péché. Rassure-nous devant les épreuves en cette vie où nous espérons le bonheur que tu promets et l'avènement de Jésus-Christ, notre Sauveur. Seigneur Jésus-Christ, tu as dit à tes apôtres, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Ne regarde pas nos péchés, mais la foi de ton Église. Pour que ta volonté s'accomplisse, donne-lui toujours cette paix et conduis-la vers l'unité parfaite, toi qui règnes pour les siècles des siècles. Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. La paix du Christ. Heureux les invités au repas du Seigneur. Voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir, mais dis seulement une parole et je serai guéri. Louons le Seigneur notre Dieu. Il élève les humbles, il comble de bien les affamés, renvoie les riches les mains vides. Prions encore. Nous t'en prions, Seigneur notre Dieu, nous qui annonçons dans ce sacrement la mort et la résurrection de ton Fils, accorde-nous d'être unis à ses souffrances, comme la bienheureuse Vierge Marie sa mère, pour recevoir avec elle toute consolation dans ta gloire. Par Jésus qui vit et règne pour les siècles des siècles. Voilà encore, avant la bénédiction, un moment spécial, parce que nous voulons fêter un peu en retard deux anniversaires. Alors, Monseigneur le nonce apostolique, permettez-moi de vous féliciter au nom de l'Église de Luxembourg pour votre anniversaire et que Dieu bénisse votre ministère. Léiwe Monseigneur Frank, wéi Dir d'Mass fir d'Ritter vum Hellege Graf gehalen hutt, konnt Dir scho mat hinnen Äre Gebuertsdag feieren. Mat der ganzer Kierch vu Lëtzebuerg wëll mir Iech haut nach eng Kéier gratuléieren. Mir si frou, dass Dir nach ëmmer bei eis kommt, dass Dir eis ënnerstëtzt mat Ärem Rot a mat Ärem Gebiet. E ganz, ganz grousse Merci an Happy Birthday! Alors pour nous autres, il n'y a pas de fleurs, mais il y a la bénédiction de Dieu. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Ite missa est, Alleluia, Alleluia. O Maria.